Ишбатыр Леонов Василий Сергеевични Джангул къалкъгъан бригадасыны командирини заместители болгъанды. Юсуф урушну аллындан артына дери къазауат этгенди, тёрт кере джаралы болгъанды. Алай а анга джангы ат берилмегенди. 1995 джылда Хайыркъызланы Кичибатыргъа Россия Федерацияны деген сыйлы ат берилгенди. Ата джуртну кёзюуюнде Огъары Марадан Байтокъланы Аслан къазауатха 10 джашын ашыргъанды. Тёртюсю сау-эсен ызына къайтхандыла, къалгъан алтысы уруш тюзде джан бергендиле. Быллай зат бизни республикада къой эсе, алай Россияда аз тюбегени бюллюдю. Биз билген эм ачы, эм уллу къазауат 1941 джылны 22 июлда башланнганды. Къарачайны къызлары бла джашлары къолларына сауутла алып, джуртну сакъларгъа тургъандыла. Аферин, Файзулла, олтур. Белоруссияда партизан джашла Кичибатыр бла Юнюсден сора кимни билесиз? Аны Ата джуртха уруулада джигитликлеринден не айтасыз? Карина. Кичибатыр бла Юнюсдан сора Белоруссияда партизан отрядда Къасайланы Мусаны джашы Осман къазауат этгенди. Аны биринчи комиссар артдан 121 партизан отрядха командир этгендиле. Ол отряды бла бирге 1944 джылгъа дери 1000 фашист солдатла 33 эшелонну атылтхандыла, къыргъандыла. Сора 1944 джылда 17 февраль айда джигитлик этип ауушханды. Могилёвда къарнаш къабырлада сыралгъанды. Болду, аферин. Энди дерсни тамамлау моментине да джетдик. Дерсге иги ишлеген сохталагъа багъа да берейик. Мадинагъа бюгюн 5 салыргъа боллукъду. Исмаилгъа 5 салыргъа боллукъду. Умар — 5, Алихан — 5, Олягъа — 5, Карина — 5, Мухаммад — 5, Казимге — 5, Карина